Es los nyob zoo na, hmo no ces tab tom ua zaub noj na. Thịt bò đây, thịt bò nó còn một đống đây này, chưa thái đây này. Có cái ăn trên này là vừa đấy chưa ăn không hết này, vừa đấy gọi em còn không ra ấy, bây giờ mình lại sa câu hai đấy, mình sa câu hai một tí, mình lại sa câu ba ấy, để từ đó bảo là ơ anh đi mà không rủ em ấy, thì anh chuyển luôn đấy. Đấy, đấy, đấy. Hmo no yog ib hmo zoo zoo. Tam sim no ces tab tom los ua zaub mov. Tus no ces peb tus đồn peb no na, ua teem twg noj tso nws ua, yog tus ua tag nrho xwb vim lub tus txawj ua, ua tau qab rau txhua leej txhua haum sawv daws siab. Sawv daws muab nws tsaib tus loj tus txhais nqaij, peb pab pawg. Tus no, tus ntsej muag tuaj sawv daws pom koj ib hnub lawv pom koj, koj. Nyob zoo na na. Hnub no mas tuaj ntawm no mas ntsib tau ib co neeg nquag nquag, kuv muaj ntsis nkees tseev kom kuv ua no xwb. Es nej txhua leej txhua tus pom pab hlub yog tuaj pab kuv na. Tus maiv no tus nkees ntua nas hu tsis kam los. Tus no yog peb tus qaib sib ncaws, peb coj mus tso ncaws ob zaug, puab ib puas tsom lawm npau taws hmo no peb muab tua noj na. Puab nyiaj tsis yeej no ces peb tua noj. No tus no ib tug tshwj xeeb tas ntawd tias xav hu diag thiab. Txaus ntshai kawg, sawv daws. Hais li no xwb mas sawv daws hnov lub npe xav hu diag xwb mas txaus ntug xawm tag nrho, txaus ntshai tshaj plaws lawm tsis tas yuav pab hais na. Tim no ces lub chaw uas txawb txhua yam noj, peb lub qhov chaw uas txawb txhua yam noj tim no ces nej pom no na. Tag nrho tim no zaub nqaij, txiv lws pob kws, txiv lws suav, dib liab, taub iab, txiv lws, txhua yam muaj txhij muaj txhua tim lub rooj no tsis tas cov me cawv, txiv hmab txiv cawv, xab txhim, cov cawv xeeb leej, cawv ziaum tauv, me txiv qej txiv dos muaj txhij muaj txhua. Ces tam sim no no ces kuv ho mus tom no ib pliag tso, zaub pom ib pawg na, ntau tshaj plaws na. Tam sim no muab cov zaub no khaws coj mus ua na, zaub khaws coj pov tom na, zaub khaws coj pov tom no na, ua cov zaub no na, tus no txawm txhais nqaij. Pov no, pov tim no tso es mam li ua dua. Ib pliag tus kuv txhais nqaij mam ua xwb, vim peb twb muaj npaum cia lawm. Tus no tus nquag tshaj plaws. Nquag tshaj plaws. Zoo, yam ib tas na tsis npau pom qab muaj dab tsi. Ua pom xu xu thiab. Ces tiav no xwb, nyob zoo neb tsoom phooj ywg txhua tus na. Ib pliag no peb noj nej mam nrog peb noj xwb mas na.